Aize perin ge pe zi tat ze bambe, ’nchai, perin chai, peleki chai mak ge perin chai, luabe bam, pelui lung ge luabe bam da. Zaine aige wangkeube luage, i photo ngau ai benai, ’nsamram da. Aize petai hia le ’nchai dui zene ha ta da. Zaine aipau dui ze anui sak da, aipau dui ze i sak pie da ni. ’Nchai gum da, nage perim nam siabi gu, perim nam siabi leu du sak kai ge ’nchai gum da. Zaine aipau tai hia ram ge, mâ kaupui ramme lei wang ta lak ka, pegeu ramme tum pum lamui. Zaine aipau dui ane, aize kebun ne keu be gum ze hapuang ge bam da. Aize anui taige pebâm sangne ge ngau sua ma, beziene ngau daube luage, perin gu chai du gume ’nggeuki ge lua ze lamui lei, perin ne natural, pemi hungbe lamui lei. Lu du aipau za, pelaki ge teibe gum ze, lang a tew mak lei, pelama, aiza pepui mak ke peri lei, cheu lei. Aize ngau dau lube ziegene, haimena suage, misuibe mak kaine, mâ kechamme ngau dau lube ziegene, aram ze, mesuage teilia lei, tokeu da.